Dam maw, Tedim Post pan hong muak ung. August kha 24 ni ciang Zogam sung le Myanmar gam sung gampuah a thupiangte tomkim ciang pulakna Tedim Post tanu ahi keimah Lia Cing Khup in hong nei ning. August kha 24 tuni kong pulak ding uh thute. June kha 17 ni pan August kha 23 ni ciang ciang Tedim COVID-19 dinmun. Tamu PDF te le ukna buluh galkapte kikapna hangin galkapte 17 kim si. State Councillor le President te thusip ni ding kikhin. Yangon khuapi Tamaing ah kikapna piang. Galkapte omna factory ah bom puakkham. NUG kumpi in tulaitak galkap le palikte tawh kisai tangkona nei. Myanmar gamah COVID-19 natna nei thak mimal 2000 val kimu. Galkap panmun piakthak embassy nasem dingte Japan ten visa pia lo. US gam Tennessee ah tuikhanna hangin mi 22 si. Mi thupite kivuina Pantheon ah a kivui kik ding mivom numei masa pen. Taiwan gamah amau bawl COVID kidalna zatui sut kipan. Bitcoin man khang kik. Afghanistan gam Kabul vanleng tualah kikapna piang. August kha 23 ni ciang ciang ukna buluh galkapte hanga hong nusia mi phazah cihte hi ding hi. June kha 17 ni pan August kha 23 ni ciang ciang Tedim COVID-19 dinmun. Zato lum vekpi 377, cidama zato tuak 331, zato lum lai 12, zato pan hong nusia vekpi 34 cih kiza hi. Tamu PDF te le ukna buluh galkapte August kha 23, 2021 zingsang nai 5 pan nai 9 ciang kikap uh a, galkap lam pan mi 17 kim le PDF lam pan khat si a, nih in liamna ngah uh hi cih thu PDF thunei khat i genna Mizzima tungtawnin kiza hi. Tamu PDF pen NUG kumpi khutnuai a om thautawi kipawlna hi a, ukna buluh galkapte a bei siang dong ka do ding uh hi cih pulakna zong nei uh hi. Sagaing Division Tamu khuapi pen ukna buluh galkapte a do masa khuate lak pan khat ahi hi. April kha sungin kidona ah zong galkapte lam pan mi 18 bang si ci hi. COVID-19 natna kidal nading paulap ukna buluh galkapte tangko ahi hun saupi zumkhakna hangin State Councillor ahi Daw Aung San Suu Kyi le President U Win Myint mawhsakna tawh kisai thusitna neih dingin a khensat uh ahi August kha 23 ni le 25 ni gel pen zumkhak tawh kituak lai ahih manin September kha ni 6 le ni 7 ni ah a khin toh lam uh State Councillor sit ni ahi Daw Min Min Su genkhiatna RFA Burmese tungtawnin kitheikhia hi. Tuni ciang pen ukna buluh galkapten State Councillor tunga mawhsakna article kua tawh a mawhmat laitak uh ahi hi. Yangon khuapi Tamaing Myutit ah August kha 23 zingsang lam nai 9 pawlin ukna buluh galkapte le khangnote pawlkhat kikapna om hi cih thu RFA Burmese tungtawnin kiza hi. Hih kikapna ah a si om lo sam cimah tase le khangno mi li in matna thuak uh ci hi. Ukna buluh galkapte omna khat ahi Hlaingthaya Township sunga om factory khat ah Civil Guerrilla Force Hlaingthaya kipawlnaten August kha 23 nitak nai 10 kimin bom puahkhapsakna nei uh hi cih thu RFA Burmese tungtawnin kiza hi. Hih puahkhapna khit ciangin 15 vei khawng thau genga hih buaina ah galkap lam pan a tawm pen mi nih in liamna tuak ding uh hi cih CGF Hlaingthaya kipawlnaten thusuahna nei uh hi. Tulaitakin galkap le palik a sem laitakte tawh kisai amau ut thu tawh ukna buluh galkapte khutnuai pan taikhia in mipi tawh hong kipawl le pahtawina le panpihna kepbitnate piakzawh nading lunggulhna tungtawnin NUG kumpi in tangko khiatna August kha 23 ni in nei uh hi. Hih a tangkona sungvuah mipi tawh kipawl palik galkapte tawh kisai pension vai khempeuh le amau bek tham lo a innkuan bitnang tawh kisai vaipuak ka la ding uh ci hi. Myanmar gam sungah nai 24 sung August kha 23 nitak nai 8 ciang COVID-19 natna ngah thak mimal 2186 om a, hong nusia mimal pen 125 om hi ci SAC khutnuai a nasem MOHS in tangko khiatna nei uh hi. Tua ahih manin Myanmar gam sungah MOHS te ciaptehna tungtawnin COVID-19 natna ngah mimal vekpi gawm 375,871 om a, hong nusia pen mimal 14,499 om ta ci hi. Japan gam Tokyo khuapi a om Myanmar Embassy zumah nasem CDM lut mimal nihte panmun pen ukna buluh galkapten amau tang dingin panmun a piak mi nihte Japan kumpi in visa pia lo uh hi cih thu kiza hi. A zenzenin galkap panmun piak thakte visa pia leng ukna buluh galkapte a lungkimpih tawh kibang ding hi cih Japan Foreign Minister genna Japan News ten pulak khiatna nei uh hi. March kha 15 ni-in ukna buluh galkapten a khawlsak uh ahi embassy nasem nihte pen Japan kumpi in tu dong thukimpihna nei lo uh a, CDM lut nasem nih tegel bek mah embassy nasemin ciamteh lai uh ci hi. US gam Tennessee State ah August kha 23, 2021 ni-in tuikhang ahih manin a tawm pen mi 22 in ong nusia in mimang zong tampi om lai hi ci BBC World News in gen hi. Tuikhanna pen nungkal August kha 21 ni pan kipan hi-in lampi teng zong tumcip banah phone line te, mei line te khempeuh zong susia lai ci hi. Northeast US lam manawh ah a nung Henry huihpi in New York khuapi a om World Trade Center innpi kek tawh kha hi cih zong BBC World News tung pan mahin kitheikhia hi. France piantit kumpi in a mi thupite uh ahi scientist Marie Curie cihte dante a vuina ah a zat uh ahi Pantheon ah lamsiam lasiam minthang Josephine Baker zong tukum November kha 30 ni ciang kivui kik ding ahih manin piantitte Pantheon ah a kivui mivom numei masa penpen hi ding hi ci BBC World News tung pan kitheikhia hi. Pantheon ah a kivui theih nading a innkuanpihte in campaign a bawlna uh pan minkui 38,000 val bang pha ahih manin a kivui kha hi ci hi. Baker pen 1975 kumin hong nusia hi a, exotic dance a kici lamsiamna tawh minthang masa in Nazi Germany te zong a na lehdo tinten khat ahi hi. A pumpi bel Monaco khuapi mah ah omsuak ding a, Pantheon ah a lim le a min suanna tawh kivui bawl ding hi cih a tanu in AFP News te tungah gen hi. Taiwan gam Taipei khua ah amau tualsung bawl COVID-19 kidalna zatui ahi Medigen vaccine pen vaikin kisapna hang tawh kisunsun ta uh ci hi. Clinical trials a kici zatui tawh kisai sit ding pawlkhat a kisap lai hangin emergency approval tawh a kisun uh hi a, zatui puakdan zekaina hang le mipite zatui kisut ding ut pak lohna hangin a kisun hak zaw uh ci hi. Tuni August kha 23, 2021 ni-in Taiwan President Tsai Ing-wen zong Medigen vaccine kisun hi cih thu BBC World News tungtawnin kiza hi. May kha pan kipanin digital currency nam khat ahi crypto man kia mahmah hi. Himah ta se le August kha 23, 2021 ni-in Bitcoin in dollar 50,000 val khang kik ahih manin Bitcoin zangte in lametna nei kik mahmah uh hi ci Al Jazeera in gen hi. Bitcoin pen virtual coin lak pan a nasia penpen ahi hi. Bitcoin a khan hun mahin zong Ether le Cardano ADA te zong khang ci hi. Afghanistan gam Kabul vanleng tualah August kha 23, 2021 nitak nai 6 Myanmar time hun pawlin kuate cih a kithei lo thautawite in Afghan galkapte na kap uh ahih manin a tawm pen mi khat si-in mi thumin liamna ngah uh hi cih Reuters in gen hi. Kabul khuapi vanleng tual pan mipite vanleng tawh a kinawnkhiatna uh a nunung pen August kha 31 ni ciang bek hi ding hi cih Taliban ten gen hi. A beisa nai 24 sungin US Afghan pan mipi 16,000 bang honkhia uh a, August kha 14 ni pan tuni ciang dong a hotkhiat uh mipi 37,000 phata ci hi. August kha bei ciang US kumpi in Afghanistan pan a gam mi khempeuh uh lak gaih ding cih pen piang thei lo hi ci-in kimawhsak mahmah laitak hi-in, hong tung ding August kha 24, 2021 ni-in President Biden le G7 meeting om ding a, hih meeting ah Afghanistan le nitumna lam gamte kizopzia mailam ding kikum ding ci hi. August kha 23 ni ciangciang mithat galkapte khutlum hangin mawh nei lo mipite a kiman mi 7440, mat ding a warrant omsa mi 1984 le galkapte kaplup mi 1013 phata hi ci-in Assistance Association for Political Prisoners, AAPP, Facebook laimai tungtawnin kiza hi. Tuni thuthak tomkim pulakna hi ciang hi phot ding hi. Hun pia in nong ngaihsak lungdam.